Kaitwa modinde kire uraso weko gwense ndire tora mora naende weko kweno wakabiri kwa Yesu Kristo kula twariga atwaideti ase Biblia amariga ntorere lakini takomogo neko ringa nya sariro rigotorenya imena isiko asobye na sobobe paka twakore safari ase igo twenu bakatokura yaito togende tugwatyane mwanafunzi noyo ito alia sarenge intutwarengo elia ngwetera intutoroche paka goikera bono iga eliegeke nakitora support eyo support yake ne ga support yake ne yo support yake iwalesi toba amotwensi nasa tigaba seseni asogontera tingo mentamangi aliba kwanire gatoba libwa limo gototakore sabari nasa tigaba seseni nasa yo asokongalibaga antontonga nange tokonyane sabari ese family motikare buja kera tuacha na umwalimu tumukwa administration waramo 90 kukwanare 90 yomokwana nje school president yetinda wanafunzi student council kutotarenge na abanda abangi akese nchamatem anamatem ya serikali tokonyara gotiga ochamatanga lakini kiliye kaba supporteti na tokotiga se family togende asomole tediboyo sasa abaseseni ama masaka ito abaire kimwa toba wanafunzi tutashukuru sana sawa sawa. Mungu awabariki, asante sana. God is good. God is good all the time. Kwa majina mimi naitwa Isaboke ngoro kwa samalieta ikegusiki anenkeli ya mono akina bomoko ngabe ndega on behalf of the school. My staff mates were engaged somewhere with the exams. That is where I'm here. Kwanza kwa familia, kwa marafiki na kwa wanakijiji wote tunasema makiwa kwa familia. There are no amount of words that can comfort you or can take away your pain. That is why we pray Mungu awape nguvu. Twensi noro gendo tole ekere sabali yo minto ya erere gaiga itogo sabanya saa mtu atigara tokoreki togenderere naki ili konyacha akire tote banainde pole tena pole. It is God's will, but we do not plan for it to happen the way it happened. This is a dream that has been cut short, a flower that has been nipped at its bloom. Comrades don't die, comrades rest. May us not rest in eternal peace. Makiwa tena kwa familia. Pole sana. Kabla nirudi kuketi, naomba nisalimiane kidogo na mama Asnat, kile kidogo ambacho tuko nacho, tunaomba tukuachie. Sawa, kwa niaba ya school tutigata venga pola se familia na netoka ndrogo tenamo botambe asoko bwaterana ne familia bo Asnat asubuamo na seke nyoreke mambo ya mono yanya sanya alikuwa sisi botambe na kwa wala botambe buneke nyoro. Asante. Okay, sengi tuli bagelia ngitamba savana so mwana lo so masnet